Ойуур иһигэр от-мас барыта сүмэһининэн чаккырыыр курдук. Чахчы айылҕа бэйэтэ анаабыт эбит бу күҥҥэ. Бу күннэргэ олох от-мас барыта эмтээх диэн. Бэс иннэтэ олох сымалата Сымалата сыстаҥныы сылдьар, арыынан соппут курдук. Хатыҥ сэбирдэхтэри кытары сүмэһиннэринэн туолбуттар. Ити чабырыас буоллаҕына эмиэ сыстаҥныы сылдьар. Вероника Седая эмиэ. Ол аата кинилэр муҥутуур бэйэлэрин эмтээх сүмэһиннэрин биһигини ылыҥ, туһаныҥ диэн олох таһаара тураллар. Норуот үөрэҕэ кырдьык. Бу ааспыкка хайдара туох курдук этэ. Сибирдэхтэр хаппыт курдук билигин була бу. Бу. Уу бу. Сыстаҥнас сып сыстаҥнас. Бу. Холоро билигин маны ким эко окрашивание таҥаска оҥорор. Билигин наһаа үчүгэй түһэрэ буолуо. Таҥаска өҥө. Уонна ойуур иһэ киирдэххинэ туора маннык парилка курдук маннык олох илгийэр. Ип-итии хоп-хойуу салгын маннык туох баара от-мас баара. Фитобочка. Японияҕа оттон ойуурга хаамалларын анаан туох диэн ааттыылларый? Онтуйдан лесная баня дииллэр да. Лесная баня. Сухая парилка, фитопарилка. Бүгүн тохсуста 12-ке диэри. Онтон 12 кэнтэн эмискэ баҕайма бат кууран хатан уже тугум биэрбэт буолар. Паарын, салгынын, тугун фито качестволарын сүмэһинин. Сүмэһинэ билигин сүүрэ турар. Олох туох барыта айылҕаҕа. Онтон эмискэ Бүтүрүөп 12 күнү буолла даҕаны тохтоон хаалар. Хатарга барар буолуохтаах. Норуот үрэҕэ оо бу этэринэн бу хатыҥнар олох кэлин кэлин миин тутуҥ дииллэр дии. Хатыҥҥа бирдэхтэрэ бу. Сыста сыста сылдьар киһитигэр. Билигин хатыҥ сибирдэҕинэн илиини атаҕа эмтэннэххэ араас кытаан аһа үчүгэй буолуо. Илиигэ атахха түүн сыһаран баран баайан баран утуйдахха тыын наһаа тука наһаа кумаардаах бүгүн ойуур иһэ. Буоллун чэ, кумаардар эмиэ иглоукалывание оҥороллор. Иннэннэн эмтиир курдук аныахха наада. Ойуур кумаардара доруобайдар буо. Ким эрэ, ким эрэ ытыран баран эҥин ытырбаттар. Охтоһутар мастар эмиэ үүнэр, үүнэр эбит сэбирдэхтэрэ. Интэриэһинэй. Сууллубут мастарга эмиэ сэбирдэхтэр үүммүттэр.